njadiken langit ras doni enda. Sasali pusu kami maka gerandu tertegap. Dalan si telakap bene ban kelengndu e tetap. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda, seh ka paksana kita guna PA Mamre, ope denga si benaken mari perlebe ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si erkuasa i bas Kinirajan Surga, Dibata si tetap mperdiateken kegeluhen kami. I bas kesempaten enda, Tuhan, ate kami radu ras guna ngerenungken KataNdu, e maka alu dem pengarapen kami, Tuhan si masu-masu, dingen Tuhan bukaken pusuh peraten kami, gelah arah KataNdu si dengkehken kami i bas paksa enda, tambah-tambah kemalemen ate kami, erkiteken igejapken kami i bas persadan ras Tuhan, tuhu-tuhu peturah kemalemen ate. Enda me toto ras sembah kami man baNdu, Bapa. Reh kami i bas Tuhan Jesus, pematang geluh kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Mamrenta i bas wari enda tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, Pilipi 4 ayat 10 seh 13, iogeken sekalak Mamrenta. Sibuka Pustaka Si Badia i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda firman Tuhan nina, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempaten cidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejapken maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup nge aku ngataken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Bujur. Kekelengen ni Tuhan, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas PA Mamrenta enda, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. I bas menaken PA Mamrenta i bas wari enda, ibenai kami alu nuriken lit sada kisah. Lit sekalak lansia berkat ia ku Jakarta. Paksa si e lansianta enda berkat ia naik kapal laut, janah i bas paksa si ndai ibuatna pe tiket kelas wisata. E maka i bas kapal jumpa ia piga-piga pernanden ras lit ka piga-piga kalak Karo. E maka kenca ia ercakap, ketutur, bage pe i bas ia istirahat, ndeher ka inganna tunduh. So iarap i bas sada berngi, i bas perdalanen kapal enda reh sada angin galumbang si mesangat. Iderpana kapal e seh maka bombang-bombang ku jah ku je, piah hampir kerina penumpang si lit bas kapal ndai enggo mbiar. Serko, deba lit ka ertoto, deba ngatakenca, "Sampati aku, o Tuhan," nina. Bagem situasi i bas paksa berngi ndai. Tapi kenca reda angin si meter ndai, mulai me penumpang kerina tenang, iperdiateken piga-piga pernanden ndai bibi enda, lansia enda, uga maka bibi enda ntabeh kal pertunduhna kalak kerina mbiar atena. E maka deherina bibi enda, "O bi, bi, engkai maka kam tenang, ntabeh kam tunduh, adi si deban kerina mbiar? La kam mbiar, bi, menam kap kita bene i bas suari enda." "Kai kin ndai si jadi?" nina bibi enda njawabsa alu sederhana. Nina pernande ndai, "Meter kal ndai angin si ergalumbang, piah kapal enda pe menam ndai oleng, kerina kalak mbiar, tapi kam tetap tunduh. Uga maka banci kam tunduh, bi?" E maka nina bibi enda alu sederhana ngaloisa, "Kai kapndu kin si man kebiarenken? Adi enggo bas kapal enda kita, kai pe labo terkebiarken, nakku. Adi aku tahndu kin, e ngenca prinsipku i bas das kapal enda. Adi selamat kapal enda seh kari ku tujun, jumpa aku ras anak-anakku, jumpa aku ras permenku, jumpa aku ras kempungku, meriah kuakap. Adi seandaina kapal enda lanai seh, bas ukurku jumpa aku ras Tuhan." Bagem sederhanana pemikiren bibi enda, piah dungna teneng ia amin pe lit situasi si mberat ntah pe man kebiarenken. Bagem kekelengen Tuhan. Paulus pe i bas ndalani kegeluhenna, kenca ia erkiniteken man Tuhan, tetap ia tenang bersama dengan Tuhan. Adi siperdiateken kitab Pilipi enda, enda merupaken sada surat Paulus si ituliskenna sanga ia i bas penjara. Paksa si e Paulus ipenjaraken erkiteken ia erkiniteken man Tuhan Yesus. Tapi i bas konteks ia i penjara e pe, ngasup ia nulisken surat si bertemaken sukacita. Kitab Pilipi enda temana e me sukacita, Pilipi 4 ayat 4. "Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah." I bas penjara pe Paulus ngasup ia mereken kata gelahna min si ndengkehkenca perpulungen paksa si e banci bersukacita. Berbanding terbalik kal ras konteks kegeluhen. Adi biasana, adi jelma masuk penjara, lanai bo lit keriahen ukurna, tapi Paulus bas penjara pe ia ngasup mereken penghiburen. I ja nge ndia rahasiana maka banci bage? Kepe terletak i bas kerembakenna ras Tuhan. Maka nina Paulus, "La lit ertina kegeluhen enda adi kin aku la ras Tuhan." E maka rembak ras Tuhan nge maka igejapkenna kegeluhen si tuhu-tuhu. Jadi inti gegeh Paulus e me ketika ia rembak ras Tuhan. Asum ia ngejapken ndeher ras Tuhan. Jem intina. E maka nina Paulus, "Adi nggeluh aku, nggeluh guna Kristus. Adi mate aku, reh untungna." Sebab igejapkenna kegeluhen i bas doni enda, keriahen kemalemen ate si itawarken doni enda, limitna hanya terjeng i bas doni enda ngenca. La ngasup naruhkenca ku bas kegeluhen si rasa lalap. Tapi adi rembak ras Tuhan, e la erlimit, tapi terus ku bas kegeluhen si rasa lalap, si erbahanca banci turah kemalemen ate, kedamen, kehidupan yang kekal, si la erkeri-kerin, e me jadi perayaken. Janah enggo idah Paulus e, maka kegeluhen bas doni enda kerina iakapna sia-sia adi la kin ia rembak ras Tuhan. E maka bas wari si sendah, tema renungenta i bas PA Mamre, keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Kai kin sumber-sumber keriahenta? Maun-maun kita sebagai perbapan, adi la kenca masuk akal, la kenca bagi ukurta, banci la siakap meriah. La teraloken secara logikanta, la siakap meriah. E maka banci pelampiasenna sidarami ingan-ingan keriahen si deban, siakap kita banci erbanca kita ermeriah ukur. Sidarami ingan-ingan si erbahanca malem ateta amin pe kentisik. Enda perlu siinget. Adi keriahen bas doni enda tentu kentisik ngenca. Tapi keriahen si tuhu-tuhu, keriahen si kekal, e me keriahen si erpalasken kerembakenta ras Tuhan. Adi i bas kitab Masmur, Daud nurikenca uga ende-enden anak-anak si Korah, e me keriahenna si tuhu-tuhu, kemalemen atena si tuhu-tuhu, e me adi ia jumpa ras Tuhan i bas rumah pertoton. E maka nina ungkapenna, "Bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, bagem ketedehen ateku jumpa ras Tuhan." Sebab igejapken pemasmur maka adi jumpa ras lau si maler, belkih jumpa ras lau si maler, i je labo hanya sada lambang si mbereken kemalemen, ntah pe melampiaskan ketedehen ate, lang. Tapi pas perjumpanna ras lau si maler ndai, i je merupaken keselamatenna. Sebab adi belkih iayak rubia-rubia si meliar, maka jumpa ia lau si maler, icebukkenna man bana, rubia-rubia si meliar ndai kehilangan jejak, bauna mombak ku jahe, e maka jem keselamatenna. Bagem igejapken pemasmur, maka tupung jumpa ras Tuhan, i jem kemalemen ate si tuhu-tuhu. E maka tentu sebagai perbapan, sebagai Mamre, labo man daramen keriahen-keriahen doni enda si sipatna hanya semu, si sipatna hanya sementara. Tapi si man daramen, uga gelah katawari paksa pe kita banci rembak ras Tuhan. Sebab kerembaken ras Tuhan me erbanca kita megegeh. Tujun i bas pea Mamrenta, meteh maka keriahen geluhta e me persadan ras Tuhan. Persadan ras Tuhan e me keriahen ukur si tuhu-tuhu. Janah si peduaken, ngasup ermeriah ukur katawari paksa pe. Jadi, i bas konteks, i bas situasi si kugapana pe, adi kita erkiniteken erkemalangen man Tuhan, maka ngasup kita guna milah-milah perukurenta. Banci nge mbue hal-hal si la bagi ukur bas kegeluhenta, erbanca latih siakap ngukurisa. Kote kita, tapi kepeken lit hal si perlu siinget. Adi lit sada hal si erbahanca latih siakap ngukurisa, sada-sada poin bas kegeluhen enda, si tuhuna resepna e me ula ndekahsa sitangkeli. E maka sikataken man pikirenta, lit sada masalah, langa terukuri, e maka bereken waktu, 5 menit kuukuri masalah enda, enca si e kuukuri ka hal-hal si deban. Gelah alu bage la kita mombak, la kita terhanyut oleh sada persoalen si menimpa kita. Bage pe i bas paksa enda, enggo lebih 3 bulan i bas suasana COVID-19 si tetap erbahanca kita lenga beribadah bagi biasana. Lenga kita beribadah i tengah-tengah gerejanta, tapi kita beribadah i rumah. Situasi enda pe banci kang erbanca la siakap meriah, la jumpa ras teman, kurang siakap kebebasenta, pergerakenta terbatas. Bagem si erbahanca latih siakap rukur. Tapi tentu, adi rembak kita ras Tuhan, labo ban teremna jelma, labo perban luasna ingan, labo perban bebasna kita kujah-kuje maka siakap meriah. Tapi ketika kita berkomunikasi ras Tuhan, Tuhan mereken kemalemen ate, keriahen ukur man banta. Gelah i bas kerina situasi si mentasi kita, ngasup kita ngubahkenca jadi keriahen ukur. E maka, kekelengen Tuhan, si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai pe si terjadi i bas paksa enda, sada hal si cukup penting, ula kal kita sirang ras Tuhan, tapi tetaplah sirembakken dirinta ras Tuhan, sebab i jem kemalemen ate si tuhu-tuhu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si erkuasa i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, radu ras kami ndengkehken perenungen kami i bas PA Mamre. Tuhan si masu-masu, gelah renungen enda jadi gegeh man kami, gelah i bas kerina situasi si bentasi kami, tetap kal ukur kami adi kami rembak ras Tuhan. Gelah alu bage Bapa, situasi enda la erbahanca kami kote, tapi situasi enda erbahanca erembakna kami ras Tuhan si mereken gegeh si mbaru man kami kerinana. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Reh kami i bas Tuhan Jesus, pematang geluh kami. Amin. Sopelang es tutup PA Mamre enda, mari ras kita lebe rende nomor 420 ayat si pemena. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniriten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si erkuasa i bas Kinirajan Surga, raduken kerina kekelengen kami Mamre, radu ras kami ngadap man Tuhan, radu ras kami ngataken bujur man bandu Bapa, sebab i bas kerina situasi kegeluhen kami, tetap igejapken kami la terligen matandu natap. E maka i bas paksa enda pe, enggo idengkehken kami renungen kami kerna katandu. Kam si pepanken katandu enda ku bas pusuh kami, Bapa, gelah bagi Rasul Paulus, si tetap ia ermeriah ukur erkiteken persadanna ras Tuhan amin pe mbue tantangen, kami pe banci tetap kami rembak ras Tuhan, gelah tuhu-tuhu kami pe ngejapken keriahen dingen kemalemen ate i bas keleng ate Tuhan saja. Bapa si ni Surga, itotoken kami kerina kekelengen kami Mamre, serunggun bena meriah enda. I ja pe kami ringan i bas paksa enda, Bapa, tetap kami ikelengi Kam, tetap kami iperdiatekenNdu, gelah tetap kami megegeh, katawari paksa pe kesehaten tetap ngarak-ngarak kami erkite-kiteken Tuhan si nemanisa. Bage pe, Bapa, amin i ja pe kami ringan, tetap kami megegeh erkiteken Tuhan si nemanisa. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe jabu-jabu kami, gelah i bas kerina konteks kegeluhen kami, kami sebagai bapa, sebagai imam, banci mbabai jabu-jabu kami ermeriah ukur i bas erkiniteken man Tuhan. Gelah alu bage, amin pe situasi kondisi i bas paksa si genduari la erbahanca latih kap kami rukur, tapi tetap kami megegeh i bas keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, bahan maka katandu tetap jadi sumber energi man kami, gelah tetap kami megegeh i bas keleng ate Tuhan. Bage pe nandangi kerina pengurus Mamre si ngaturken dahin-dahin pelayanen, enda pe Tuhan si masu-masu, gelah alu bage Tuhan, ia pe tetap ndatken semangat si rehna i bas Kam nari. Bapa si ni Surga, alemindu kami i bas salah dosa kami, gelah kami pe metunggung ndatken pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Enda me Bapa toto ras sembah kami man bandu, reh kami erpengendes i bas Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, jadi man banta kerina kekelengen Tuhan, Mamre ja pe kam ringan, enggo dung sekalenda PA Mamrenta, tetap kita megegeh i bas Tuhan, bagi Paulus tetap ia ersada ras Tuhan, kita pe tetaplah sipegegehi persadanta ras Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Syalom.